Yesu ashimwe. Abantu bafashwe cyane. Iyo bibiryo bimwe bihagije nta mpamvu yari gutuma dukomeza cyangwa se duhindura ngo tuje mu bindi. Ariko kubera ko ibiryo byose bikenewe, reka nibi nabyo bize kugira ngo tubashe kugabana. Amen. Imana ibahe umugisha baririmbyi bacu. Turashima Imana yongeye kutugeza kuri uyu munsi. Imana ihabwe icubahiro. Ndashima umubyeyi wacu bakiriye hariya uvuye muri Amerika ndetse na Kazungu. Twarabanye ibihe birebire mu bihe byiza. Turashima Imana ko twongeye kubonana tukiri mu buntu bw'Imana. Imana ihabwe icubahiro. Pastor Rukema na Busoka n'abandi benshi ntabashije kuvuga bakoze iby'ubutwari kugira ngo dukomeze tubane muri aya materaniro. Imana iri mu ijuru ibaha umugisha. Arava kure ariko yaravuze ngo azokomeza bikore kuzageza dushoje kugira ngo akomeze abane natwe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya munini cyane kubera ko ibivugirwamo ari byinshi kandi hari ico bihindura. Turaza kubukoresha neza uko biza kumera. Aba basore bari mu kuririmba izikorari zihari ubu. Munsi umwe narazitegereye bararirimba. Ndavuga atari ko turacari mu isi. Baracari ko baririmbira mu isi. Imana ibahe umugisha. Bararirimba bajaho abandi bavaho abandi bajaho. Ndatekereza nkurura ibintu byinshi. Sanga hari icyo Imana ishaka ku rubyiruko. Unze kubivuga rimwe na rimwe iyo duteranye abasore bangana gutya baje gutaramira Imana. Iyo baza kuba hanze ntitwari kubashobora. Izi mbaraga bafite z'umubiri bidurumbanyije hanze muri quartier bakibasira inzu imwe cyangwa zibiri, abantu borara nabi. Ariko Imana yarabadufatiye agakiza gataha muri bo. Bari mu nzu y'Imana. Izi mbaraga ko barazikoresha mu kuramya Imana. Niyo mpamvu tugomba gushigikira urubyiruko twivuye inyuma n'imbaraga zose, kubera ko abari mu bindi bitari ibi batubujije amahoro. Mu minsi yashize aho inyuma abahungu be nabo ngabo bafite imbaraga nyinshi batarakira agakiza bankozeho sinamenye uko byagenze. Uzi gukubitwa ntumenye ko wakubiswe. Kugukubita ntumenye ko bagukubise. Ntunumve igihe byibura bagukozeho. Ntumve n'igihe byabaye. Nagiye kugarura ubwenge ndi mu bitaro. Noneho harangiza mu idirisha hari inzu ndende yari hakurya narinzi. Nareba hondi. Nareba irange rihari. Nibuka aho narindi bikanshanga. Ndabaza niki cyabaye. Parambase nta makuru uzi ntayo. Byagenze gute? Ngo abahungu badakirijwe bagukozeho. Namaze iminsi itari mike ndafite imbaraga. Naje kugarura ubwenge haciye umwanya munini cyane. Noneho aba bahungu bafite izi mbaraga bagahagarara mu mihanda ngo batege abantu bakeneye babakureho ibyo bashaka. Nukuri ntawo tambuka. Imana yabadufatiye ikabazana mu nzu yayo bakaba bahaye baramya Imana. Tugomba kuza tubashigikira n'imbaraga zose.
n'imbaraga zose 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 zose. Nubwo harimo abakihaye bahota bataratora neza, umwana wese ni kwaza kura. Umwana azakura gahoro gahoro, ntawe uzukura umunsi umwe ngo abe mukuru. Tera intambwe, ejo ugatera iyindi, ejo ugatera iyindi, ukaruhuka aba umugabo. Turambure Bibiliya Matayo ibice 23 umurongo wa 25, Abaroma 12 umurongo wa 2. Ariko reka nsome Abaroma gusa kubera umwanya, naho muri Matayo muze kuhasoma. Abaroma 12 no kuri 2. Abaroma 12 no kuri 2. Dusome bamaze kuhagera. Bibiliya iravuga ngo kandi ntimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose, mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Tubasubiremo murongo wa 2 gusa. Bibiliya iravuze ngo kandi ntimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo muhinduke rwose, mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Tugiye kuganiraho cy'Imana yadushize ku mutima ubwo impamvu z'iri joro yo gusabana nayo buri muntu ku giti cye. Nasomye igitabo cya Rick Warren kivuga ngo itorero rigendera ku ntego. Harimo ibintu byinshi mu byo yagiye avuga, nakuyemo ijambo rimwe rikomeye cyane. Yaravuze ngo ubutumwa buhindura ni ubutumwa bugira umuvuduko wo guhindura cyane, wo gukiza, wo guhindura byinshi. Ni ubutumwa bujanye n'ubuzima tubamo bwa buri munsi. Nibwo butumwa abantu bazabumva cyane. Kutubwira amakuru maremare n'amateka n'ibindi birambuye ni byiza, tukagira ubumenyi tukabyumva. Ariko kandi kutubwira intego y'ikigenderewe ni byiza cyane, tubihuje n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, kugira ngo hagire ikintu gihinduka mu mitima yacu. Intego y'ubutumwa bwiza ni uguhindura, ni uguhinduka, ni ukuva ku kintu kimwe uja ku kindi, ni ukureka kimwe ugasingira ikindi, ni ukuva ku rwego rumwe ukaja ku rundi. Iyo hatabayeho guhinduka, ni amakuru asanzwe, ni ubuzima busanzwe budafite icyo buhungabanyije. Ariko ubutumwa bwiza ni ubuhindura. Nuzumva ubutumwa bwiza ku cyumweru ukageza ku kindi cyumweru wumva nta kintu kirahinduka, uzaba wagiye muri gahunda z'ubuzima busanzwe. Ariko ubutumwa bwa Kristo iyo ubwumvise urigera ugahinduka. Ntabwo duhinduka, ahubwo urahinduka, kuko ubutumwa buza bubwira umuntu umwe gusa, ntibubwira babiri. Iyo bubwiye babiri ibintu biba byanze, ariko bubwira wowe, bubwira nje, ukumva ugahinduka, nta wundi mubisangiye, nta nama mubigiye. Ntabwo buza bubwira timu runaka, oya. Ntibuza bubwira itorero runaka, oya. Buza bubwira umutima wawe n'umutima wanje, kugira ngo hagire ikintu gihinduka muri nje.
tuvana ibintu rero kubyumvira muri rusange, tubyumve ku giti cyacu kugira ngo hagire igihinduka iri joro. Haleluya. Uvana ibintu mu buzima bw'abantu benshi ubishire mu buzima bwawe, wiyumve. Ntutekereze umugabo wawe, ntutekereze umugore wawe, ntutekereze abana, ntutekereze abaturanyi, ntutekereze abo musengana, ntutekereze n'abo mwaririmbanye, ntutekereze n'abo muririmbana none. Oya, utekereze wowe, hanyuma ufate umwanzuro, hanyuma hagira igihinduka. Haleluya. Amen. Hatekereze wowe, hafate umwanzuro wowe, hahinduke wewe. Indirimbo zizaza zirangira utageze ku wundi muntu. Ijambo rirangire udasimbye urubibi rwawe. Ibivugirwa mu nzu y'Imana byose biza bivugwa ku nyungu zawe wowe, apana umuturanyi wawe, apana uwo mubana, apana kumvira hirya. Haleluya. Haleluya. Iri jambo dusomye navuga amagambo magufi cyane Imana yanshize ku mutima. Kwishushanya ntawo kubwira uwundi kuko umuntu wese arakuzi. Kwishushanya ni ukwigira uwo utari we. Kwishushanya ni ukugaragaza inshusho itandukanye nuko wowe umeze. Kwishushanya ni ukwivuga ibirwi, ni ukwivuga neza kandi utari mwiza. Muri make ni ukuvuga ibitandukanye nuko umutima wawe ubyemera. Ni ukubaho mu buzima butandukanye nuko umutima wawe wemera. Ni uko kwishushanya. Niyo ngitora definition yabyo neza. Ni ukuba mu buzima butandukanye nuko umutima wawe ubyemera kandi wowe ubizi, jewe mbizi. Ni ugutandukana n'ukuri k'umutima. Wamara ko tubwira ukuri kw'akanwa. Haleluya, haleluya. Ni ugutandukana n'umuntu utandukana n'ukuri k'umutima, akabaho mu kundi kuri kwe yiremeye gutandukanye n'ukuri umutima wiwe uzi. Niyo definition yo kwishushanya. Ni ukuba mu buzima bw'ikinyoma butandukanye n'ukuri kuzwi n'umutima wanje cyangwa wawe. Niba uzi cyangwa niba ushobora kumenya kubayeho muri ubwo buzima, cyangwa ko mbayeho muri ubwo buzima, mbayeho mu buzima bw'ishushanya. Niba uzi cyangwa haleluya. Niba uzi ko ukuri k'umutima wawe ari bwo buzima ubayemo, uri wewe. Ariko niba uzi ko ubuzima ubayemo atari ko kuri k'umutima wawe, turi wewe. Uri babiri. Uri babiri. Uri umwe babiri, apana umwe. Kandi uwo tuza tubona ashobora kuba atari wewe. Kuko wowe ni wewe wiyizi.
ubuzima bw'abakristo, kubaho mu buzima bukijijwe, kubaho uko ijambo ry'Imana ryemera. Ibintu abantu bavuga, umuntu akavuga ngo ni ukuri mu mutima wanje ngo ntabwo ngo uhaye ncira ngo urubanza, ni ikinyoma. Umutima w'umuntu, umuntu niwe wiyizi kurusha ibindi bintu byose. Nta muntu uzi uwundi nk'uko umuntu yiyizi. Ukuri kose kuzwi nawe. Aho watunganyije urahazi, aho wayobewe urahazi. Niyo mpamvu no kubigorora no kubikosora nta wundi bisaba wewe, nta wundi. Kubitunganya, kubishira ku murongo nta wundi bisaba wowe, bisaba nje kugira ngo ntunganye jewe. Hallelujah. Gutungana kwawe bisaba wowe. Nta mwene wanyu, nta so, nta nyoko, nta muvandimwe, nta wundi wo hirya. Gukiranuka, kuba umukristo wuzuye bisaba wewe. Iri joro ba wewe ureke kuba uwundi. Hallelujah. Iri joro rema ubusabane n'Imana, woye kuba uwundi ube wewe. Kandi nta wundi ukugira wowe, ni ukumva ukuri wamara ugahitamo kuba wowe nyine. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Umuntu aba ahantu hamwe gusa, umuntu ntaba ahantu babiri. Aho uba ni hahandi uzi, nta wundi uhazi. Umuntu yobesha abandi, umuntu yoshuka abandi. No babwira ibitari byo, ariko sinokwibwira ibitari byo. Uzuhimba ikinyoma kakibesha uwundi, ariko umutima wawe ukakubwira ngo uramubesha. Wewe ukamenya neza ko wamubeshe kandi ukamwumvisa, ukamukonvenka akemera, ariko umutima ukakubwira ngo wamubeshe. Mugatandukana umubeshe, umara ugakomeza urugendo. Wowe ubizi ko wamubeshe. Wahaye avuga ngo bene uwo mugabo kuvugisha ukuri n'uburyo abinsobanuriye ni ukuri namwemeye, ariko wowe umutima wawe uhaye ukubwira ngo wamubeshe. Yakiri joro Imana nyiribihe, Imana nyiribihe irema ubusabane n'umutima wawe iri joro, yoye kugupfira ubusa. Nta yandi makuru dukeneye, nta bindi dushaka, nta zindi historia ndende ngo tuvuga banditse ibitabo ngo aho byagiye kilometere byari bipima kuva muri uyu muhana kugera muri uyu. Ayo makuru ni meza kubakeneye ubumenyi gusa, ariko kubakeneye guhinduka ni tube high Clyde. Ababishoboye tuzamurira Imana amaboko.
twongere ababishoboye tuzamurira Imana amaboko. Imana nta kindi dushakaho, ikeneye ngo tube twebwe abo abikeneye, ikeneye ngo tuba bikeneye, twoye kugaragaza ishusho itari yacu. Nuko niko kuba abanyakuri, uko niko kuba abana b'Imana buzuye, nukuba wewe mu mugambi w'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushobora kwitwikira ijoro, ushobora kwitwikira ibihe, ugakora ibyangwa n'Uwiteka. Twebwe ntitwobimenya, nta n'impamvu yo kugira ngo tubimenye. Ariko Imana izireba hiherereye, izibana na buri muntu wese. Iyo uryamye, iyo ugenda, iyo uvuga, iyo usenga, iyo wiba, iyo usambana, iyo uroga, iyo wica, iyo ugambirira nabi, nta muntu muba muri kumwe. Ariko Imana byose bibireba. Imana, ariko Imana izitangara. Imana yaratangaye. Imana izitangara. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana izitangara. Iyo umuntu ahaya yihisha ibyiza, guhisha umuntu icyazi abona neza afitiye gihamya, ariko ukamubwira ngo sico wakibona. Imana ikeneye ngo twiyambure iyo shusho, duhagarare mu shusho yabishaka ko tubaho. Haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo waba wararuhiye iki, waba wararuhiye iki, urya munsi uramutse utabonye Yesu, waba wararuhiye iki. Repetition wakoze, practice z'urudaca, ivuga butumwa wakoze, imisozi wazamutse niyo wamanutse, ubushobozi watanze, wiyimye kuruhuka, urara wicaye, waba wararuhiye iki, urya munsi utabonye Yesu. Ndifuriza abashiki banje, ndifuriza barumuna banje, ndifuriza ba papa na ba mama, ndifuriza bera bateranye muri iri teraniro, twakire ubusabane n'Imana bwuzuye, twongere dusubire mu nzira nziza, twongere dusubire mu nzira nziza. Haleluya. Slaimo, free, slay God, Kramaride lo promegrais, him sky. Niki dukeneye, niki takoze kugira ngo iducungure, niki yasize kugira ngo tubone ubugingo, kubera iki twiyima iby'Imana yaduhaye, kubera iki twiyima ibiri mu kiganza cyayo, ibyo dusingira ku buntu tudatangira ikiguzi. Umuntu akabasha gukora imirimo yose myiza, isa ngaho ari myiza, yiyizi neza ko adatunganye. Nubwo abantu tutokumenya, ariko Imana irakuzi. Ariko kandi ntikuzi kugira ngo iherezo ryawe ribe ribi, ikuzi haye yinginga iminsi yose muri ryajwi ryoroheje, kugira ngo wongere ugarure ubusabane bwawe n'Imana, kugira ngo muri iri joro ry'ubusabane wongere ugarure ubusabane bwawe n'Imana. Tuzamurira Imana ibiganza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Imana nta kindi keneye, kirahenda muri iri jwi ryoroheje, muri iryo jwi riri mu mutima, kugira ngo wongerure mu busabane nayo.
igutegeye amaboko, iragukeneye iri joro kugira ngo ubusabane bwawe n'Imana harya bwacikiriye, ya nsinga yacitse yongera iteranywe iri joro, wongera usubire mu busabane bwuzuye n'Imana. Va kuri njewe, va kuri mugenzi wawe, va ku bandi, vugana n'Imana yawe, tekereza ikikurajije aha, tekereza ikikwicaje aha, uvugane n'Imana yawe, uvuge ngo mimi nataka ushirika nawe Roho, mimi nataka ushirika nawe Roho, mimi nataka ushirika nawe Roho. Mimi nataka ushirika nawe Roho, mimi nataka ushirika nawe Roho, mimi nataka ushirika nawe Roho. Uyu munsi Imana igukeneye mu nshusho nsha y'ubusabane bwawe nayo. Kirya kimwe wari waranyereyeho, birya bibiri byari byaragoye, uyu munsi Imana nkirongera kwinginga muri iri jwi rituje rya nijoro ryo mu gicuku ryoroheje, ivuga ngo ngwino ongera usabane naje, ndacagukeneye, ndacagutegeye amaboko. Turi mu bihe bigoye, turi mu bihe bya nyuma, turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe ubutumwa bwiza abenshi babuhinduye ibikino, babuhinduye komedi. Umuntu yahabwa umwanya wo kuvuga ubutumwa bwiza, akabahawe umwanya wo gusetsa iteraniro, akaba umukomedi wo mu nzu y'Imana, abantu bazamubona bagaseka atarahaguruka. Si ibyo dukeneye. Dukeneye ibiriza imitima yacu kugira ngo imibiri yacu izabone guseka inezerewe. Dukeneye ngo imitima irire, imitima yumve, imitima yakire, hanyuma imibiri izaseka imitima imerewe neza. Abantu bumve, abantu bakira icyo Imana ishaka. Tuve muri komedi zo mu matorero. Bamwe bakora komedi kubera inyungu z'ibyo bashaka. Akeneye ubushobozi bw'ibifatika, akeneye amafaranga. Akeneye ko bamwumva neza, bakamuvuga neza, akaja muri komedi. Yinga rigashira turi muri komedi gusa. Turi muri komedi. Dukeneye ubutumwa buhindura, niyo ntego ya Kristo. Ubutumwa bukiza, ubutumwa budusubiza ku isoko y'ubusabane n'Imana. Budusubiza aho tuvoma tukongera tukagira imbaraga. Budusubiza harya byatanyukiye, harya byafiriye bikongera bigahembuka. Ngubwo ubutumwa dukeneye. Ngubwo ubutumwa dukeneye. Tuzamurira Imana amaboko. Ubishoboye yazamure. Ongera ubusabane n'Imana. Ongera wumva ubusabane n'Imana yawe. Ongera usibura amariba. Hariya trayimo Kristo. Mumfashe twongere tuzamura ibiganza.
ubane n'Imana bivuye ku gutandukana n'ikibi. Ndabizi neza ko uyu munsi hari ubusabane buremeka mu mutima wawe rwose kubera impamvu z'Imana zitari iz'abantu, zitari izanje uyu nguyu, zitari izawe. Hari icyo Imana irema, hari icyatumye Imana ibikunda. Yesaya yaravuze ngo naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku, ngo bigatukura cyane, ngo azabyeza byere bihinduke. Uwo nguwo niwe utwiteguye iri joro. Ibi bihumbi byicaye aha n'ibihe bikurikirana, uwo nguwo niwe utwiteguye iri joro. Karavuga ngo nubwo cya kindi cyawe coba gitukura wumva ko bitagishobotse, iri joro birashoboka, iri joro birashoboka. Mbesigo rigota n'ubu haracyariho nihane, uwamba iwe mubonye mbese naronka amahoro. Mbesigo rigota n'ubu haracyariho nihane, uwamba biwe mubonye mbese naronka amahoro. Haracejesha amaraso igorigota ubu genda umwe kubita imbere, vuga yuko wamubabaje. Banguka vuba witinda, umukiza ataravayo agutege amaboko, agukize kurimbuka. Banguka vuba witinda, umukiza ataravayo agutege amaboko, ngwagukize kurimbuka. Aracejesha amaraso igorigota ubu genda umwe kubita imbere, vuga yuko wamubabaje. Iri rishobora kuba ari ijwi rya nyuma ku bugingo bwawe, rishobora kuba ari ijwi rya nyuma ku buzima bwawe. Nta kindi gikenewe kugira ngo mpinduke, nta kindi gikenewe kugira ngo uhinduke, ni ukubyumva wamara ukabikora. Ubusabane bukongera bukaba busha, Imana ikongera ikakwishimira, kongera ugasubira muri cya kibanza Imana yari yarakubuzemo. Banguka vuba witinda, umukiza ataravayo agutege amaboko, agukize kurimbuka. Aracejesha amaraso igorigota ubu genda umwe kubita imbere, vuga yuko wamubabaje. Uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana,
undi winangire. Uyu ushobora kuba ari umuburo wa nyuma ku buzima bwawe, ushobora kuba ari umuburo wa nyuma ku buzima bwanje. Fata umwanzuro nkawe, nanje mfata umwanzuro nkanje, hanyuma dusubire mu busabane n'Imana. Aho Imana yaduteguriye kuba siho tugihagaze. Twarahushije, twarahushije. Imana iradusaba kugaruka mu bihe. Turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe biteye ubwoba. Ibihe dukeneye ibihembura imitima yacu. Kwa hiyo wa Kristo asomaye na fahamu, kwa hiyo wa Kristo asomaye na fahamu, Roho wa Mungu ayambia makanisa, Roho wa Mungu ayambia makanisa. Wengi kati yetu wamekwisha kudanganywa, wengi kati yetu wamekwisha kudanganywa na roho za udanganyifu. Watu wa aina hiyo wameingiza matatizo kanisani. Watoto wa Mungu, kanisa limeingiliwa. Watoto wa Mungu, kanisa limeingiliwa. Kanisa, tuwe macho, tumombe Mwokozi, tutambue majira. Tumombe Mwokozi, tutambue majira. Wa Kristo, tuwe macho. Ibizi bwangu habasesa muri twe baza rwihishwa ngo baje gutata umudendezo w'abana b'Imana. Abo ngo ndababwira ndira cyane. Niki gihe cyanyuma ku buzima bwanje, nico cyanyuma ku buzima bwawe, kugira ngo dusubire mu busabane n'Imana. Aho batereye ongera ufata umurongo uvuge ngo ewe roho, mimi ninataka ushirika nawe. Kene kongera gusabana nawe Mwuka Wera. Wari warigiyeyo, wari waramvuyemo. Sinari nkikumva, sinari nkicumva ryajwi ryongorera. Ongera ungenderere, reka nongere nkumve, reka nongere gusingire. Tuzamurira Imana ibiganza ababishoboye. Nimuve hasi muhaguruke dusoze. Ubishoboye adafite ikibazo cy'umubiri ahaguruke. Twongera tuzamurira Imana ibiganza. Muri izi haleluya n'iri sengesho tugiye gusenga, uvuge ngo keneye bwa busabane bwanje nawe. Tandukanye na biriya, tandukanye na hariya narindi, nongere mbe mu busabane bwawe. Ugu musezerere biriya byose n'izina rya Yesu. Uvuge ngo Mana, keneye busabane nawe, keneye busabane nawe, keneye busabane nawe, keneye busabane nawe. Tuta a verità. Hajo meliveri barda. Simno kravari deris. Dina san prega.
Bwana utukufu. Komeza usaba ubusabane n'Imana. Hanyuma tuze gusenga isengesho rigufi ryo kongera gusabana n'Imana. Nubwo ntari nkwiriye mwami warazamuye, bwira mwami wanje ikintu cyatumye. Nubwo ntari nkwiriye mwami warazamuye, oh mbwira mwami wanje ikintu cyatumye. Zalari de la kota. Nubwo ntari nkwiye mwami warazamuye, mwami wanje ikintu cyatumye nkunda. Haleluya. Tugiye gusenga. Umuntu wese avugane n'Imana ye. Usengera ubundi umuntu wese avugane n'Imana ye. Umuntu yari mu mugambi w'Imana kandi ibyishimo byayo kwari ukuzabana n'umuntu yaremye. Nzahora vuga iyo neza wanjye, nzahora ngushima mu gihe ikuzimu nta migambi nta no kugushima bibayo. Ikuzimu nta migambi, tukuzamura ibiganza mwami. Imbaraga n'ibyawe iteka ryose. Cyubahiro turahimaje Mana, turashimira duciye bugufi izina rya Yesu. Imitima yacu idatuba, Imana yacu natwe turi ubwoko bwawe, turi intama zawe Manuel. Hagira ikiboneka ku buzima bw'abenshi, ku buzima bwa Yesu. Hindura ibikomere mu buzima, hindura ibikomere mu buzima. N'izina rya Yesu Kristo, n'izina rya Yesu Kristo. Bohora n'izina rya Yesu. Reba ubusabane nawe Mana, reba ubusabane nawe Mana. Ongera ubusabane n'imitima yacu. Dukeneye gusubira mu busabane bwacu n'Imana. Byari byarananiranye n'ibikunde. Dukeneye gusubira mu busabane bwacu n'Imana. Hariya hari intege nke. Dukeneye gusubira mu bihe. Dukeneye gusubira mu bihe. Byongere biremwe. Ibihe byo guhembuka. Ibihe bikomeye byo kuganira n'Imana. Ibihe by'umwuzuro. Ibihe byo guhembuka. Ibihe byo gushaka Imana. Ibihe bidasanzwe byo kuba imbere yawe. N'izina rya Yesu. Sandi ko wumvishe gusenga kw'abera. Urakoze Yesu. Sandi ko wumvishe gusenga ko bagutakira. Sandi ko wumvishije iby'imitima yacu yifuza. Reka tugukubitira amashyi dushima kugira neza no gukomera bivi wawe. Kadusoreze kuri aka ngaka. Soreze kuri aya mashimwe ku Imana hari ikikoze. Zamuka ugere ku rwego turiho. Mwibutsa abasigaye egereye ntebe